með ykkur og þakka fyrir góðan fyrirlestur hérna undan. Ég ætla að dempa mér í þetta, maður hérna stífu tímaplani. Ég ætla ekkert að vera eða miklum tími að fara í sorgina, því við erum búin að heyra mjög mikið það og þín alltaf þekki það sjálf. En ég vildi bara samt leggja áherslu á hvað sorgarferli persónubundið, bæði upplun og viðbrögð. Og mér finnst alltaf rosalega gott að greina þetta dálítið í sundur og hugsa þetta sko, svona fjóra þætti, það einhver atburður sem á sér stað, það missir. Og hvernig erum við að bregðast við þessu? Við erum að bregðast við þessu, við erum að meta það, þannig að missi hvaða þýðingu hann hefur fyrir okkur. Við erum síðan að bregðast við því hvernig við metum þennan missi og ég setti inn bara dæmi sem að ég kynist oft, þetta ósangjart, þetta ekki sangjart og það hefur áhrif á hvernig okkur líður, maður getur verið að upplifa reiði, pirring, þetta eru þessar tilfinningar sem tilfinningarlega viðbrögðin okkar. Við upplifum líka líkamlega viðbrögð, vöðvaspennu, verki, höfuðverkur, meltingartruflanir, ýmislegt sem fylgir og þetta leiðir af sér einhverja hegðun. Það að okkur líður svona getur leitt af sér stirðara samskipti til dæmis innan fjölskyldunar eða við utanákomandi skapsveflur, einangrun að draga sig í hlé. Þannig að mér mikilvægt ég eftir að koma að smella þessar myndaðis inn að því ég vinn rosalega mikið út frá þessum þáttum að við sundum greinum til hvað að gerast. Hvernig erum við að bregðast við þessum matbyrði? Nú, ef við skoðum að streituna og Mér var svo gaman áðan í fyrirlestinu var að tala þetta með dýrin að hvað þetta eðlisleg viðbrögð og raun og veru frumstæð viðbrögð og það það sama með streituna hjá okkur. Þetta ofboðslega frumstæð viðbrögð og þetta ég kalla þetta gamli hlutana heilanum og þetta þessi viðbrögð bara hvernig við bregðast við hættu. Það eitthvað hættu ástand, það eitthvað sem við þurfum að bregðast við og við förum í þetta viðbrags ástand, þetta líkamlega viðbrags ástand. Sem mjög mikilvægt fyrir okkur, annars myndum við ekki lifa af. Ef við hugsum okkur bara hellisbúin hérna í gamla dag, sko, ef hann gat ekki brugðist við því hvort það var sverðköttur eldan eða hann gat ekki veitt dýr, þá liði hann ekki af. Þannig að við höfum þróað með okkur í gegnum okkar sögu, bara tegundinar, mjög öflugt viðbragðskerfi sem mjög gagnlegt. En það getur oft og sérstaklega í nútímanum orðið mjög ógagnlegt af því að það hefur ekki þróast mikið undanfarin 100,000 ár. Þannig að það ennþá svona eins og maður segir dálítið primitíft, dálítið frumstætt. Streituvaldar, ef maður horfir á streituna samfara sorginni, að þá geta streituvaldarnir verið mjög mismunandi og þeir geta verið frá einföldu hlutum upp í mjög flókna. Og það þessi púnta sem oft setja fólk sláð út af læginu að hlutir sem áður gátu valdi streitu, þeir allt í henni skipta engu máli, en hlutir sem að voru einfaldra áður geta fara að valda aftur streitu. Ég myndi sérna einu sinni ég var með fyrirlestur hér og þá verið að tala um konu sem allt í henni áttu rosalega erfitt með að fara og sækja föt í hreinsun. Það bara fari í fatarinn svona að hún var komin í hálfgerð svona kvíða ástand yfir því. Og þetta er aldrei neitt vandamál, þannig það eru ólíklaustu hluti sem allt í henni geta fara að verða ábúslega erfir. Og aftur ítreka hvað þetta persónubundið og hjón sem missa barn að þeirra streita getur birst á mjög ólíkan hátt. Og þá skiptir rosalega miklu máli að vera tilbúin að sýna skilning að það ekki eitthvað að manneskjunni, þetta ekki eitthvað skrítið, þetta ekki eitthvað óæðilegt, þetta bara mismunandi viðbrögð og við bregðumst við á mjög einstaklingsbundin hátt. Lykilatri í því hversu sem sagt, sterk streitan verður og hversu svona sterkum tökum hún nær á okkur hvaða skilning við leggjum í atburðin, missin eða áreitin í kringum okkur sem verða í kjölfarið. Líka í aðdráttunum, oft ef það löng sjúkdómslegu annað, hvernig við erum að meta hlutin og túlka þá. Og ef ég rifið upp fyrstu minna sem ég var með hérna hugsun, Og hvaða mat við leggjum aðstæðna, það lykil atri í þessu. Þannig að með því að breyta þessari upplifun eða skilningu, vinna með þessar hugsanum, hvernig við túlkum og metum hlutina, að það getum við komið alveg óbáslega miklu breytingum til leiðar. Og hérna, einnig hegðunin sem var hérna fyrir neðan, við vorum með tilfinningarnar og líkamlega viðbrögnin til leiðar, að með því að setja fókus þar, hvernig getum við breytt hegðun okkar, hvernig getum við brugðist öðruvísi við, þá getum við haft áhrif á hvernig okkur líður,
bæði tilfinningulega og líkamlega. Það er það sem við viljum. Okkur vill líða betur og við viljum minnka verki eða líkamlega óþægindi. Svo þetta hvenær streitan farin að valda skaða. Og hún náttúrulega veldur skaða fyrir náma ekki að komast út úr þessu streitu ástandi hjá okkur, þessu viðbrags ástandi okkur. Rétt að renna yfir, það eitthvað flægt hérna, rífur allt í hárðu á mér. Ok, reyfðu bara af, ég nóg að þeim ennþá sem betur fyrr. Algeng streitu viðbrögð og þetta sem ég var að tala um, þetta prímitöð, þetta frumstæða kerfi í okkur, að það sem gerist ef við lendum í hættu og við hugsum okkur bara hermanni í stríði eða eitthvað að það fer þetta viðbragðskerfi í gangi okkur og það slekkur á hinu kerfin okkar, það tvö kerfi í gangi líkamann og þegar annað kerfi þetta sem við erum bara alltaf í venjulega og við þurfum að borða og elskast og fara á klósettið og gera hitt og þetta og það alltaf í gangi en síðan kemur eitthvað hættu ástand og púf það keyrist þetta viðbragðskerfin og það slekkur á hinu Það gert og tilgangur með þessu kerfi að við getum brugðist trött við hættunni, hættan liðin hjá. Og ef við hugsum okkur aftur hellismóan að ég meina annarkvort náðun að flýja undan sverkettinum og sverkutunum gafst upp eða hann var bara hétt ástandi var liðin hjá. Þetta gert til að vara í stuttan tíma. En hjá okkur þá varir þetta því miður ansóft í mjög langan tíma. Og hvaða afleiðingar hefur það þegar búið að vera að slökkva enn og aftur og oft lengi á okkar reglulega fungerandi kerfi. Það viðvarandi spenna, vera tánum, viðbrigðin, bregða og einhvern veginn svona alltaf kýpast til og svona. Nú vöðvaspenna, viðvarandi vöðvaspenna í líkamann, birtist á mismunandi stöðum, oft þar sem við erum veik fyrir, þar sem við veist, farið aðgerða, látið laga eitthvað, allt í henni erum vola um á því svæði. Aukin sviti, þurkur í munni, hækkun á blóðþrýstingi, ör og grunnur andardráttur og blóði fer út í vöðvana. Þetta það sem gerist þegar við erum, ef maður hugsa sér bara eitthvað sem ætlar að fara í barða, þetta það sem líkaminn gerir til að við séum hæf til að hérna, bregðast við hættunni. Og ef þetta viðvarandi ansi lengi, að þá með þessum hérna, öra hjarslætt annað, að þá fer hann að verða viðvarandi ör og óreglulegur, hjarta ekki gert að vera í þessu ástandi. Við förum að finna fyrir höfuverk, það geta verið nýrnakveillar, langvarandi viðvarandi vöðvaspenna, meltingavandamál og andli vandamál, kvíði og áfalla streytur öskun sem mjög erfitt ástand að vera í. Og þannig ég aftur koma með myndina. Hvernig getum við þó tekist á við þessa streytu? Við þurfum að bregðast við þessum líkamsviðbrögðum. Ef okkur líður illa, að maður vill ekki vera hér, maður þarf að reyna að leysa þetta ástand hér, að maður líður illa. Og við getum gert það með ýmsum leiðum sem ég ætla að sína ykkur eftir smástund. Við getum gert breytingar á umhverfinu, á streituvaldanum sjálfum og við getum breytt skilningu okkar og túlkun og mati á streituvaldandi hlutum í kringum okkur. Þannig að hvernig metum við hlutina, getum við breytt einhver umhverfinu til að draga úr áreitunum og getum við eitthvað gert til að létta okkar eigin líkamlegu líðan. Þannig að hann erum að fókusur á hann að miðjuna í þessu. Og hvernig þetta svo hægt? Og hérna, hægt að streytast á móti. Ég segi þetta alltaf með pínu, mér líður alltaf pínu illa að segja þetta þegar ég á svona fyrirlestri með syrgjendum. Það er svona hættast þetta móti, ég er bara ekkert sátt eða þetta bara ekkert sangjart og hvað meinar? Ég meina að ég verið bara að glöð með þetta. Nei, en við getum ekki breytt því sem orðið. Þó við vildum óska við gæta. Með engu móti getum við breytt því sem orðið. Og hvað höfum við það eftir? Það eina sem við höfum eftir við getum breytti hvernig ég ætla að glíma við það. Hvaða við þurfum ég ætla að hafa til þess sem orðið. Það náttúrulega hægra setning gert. En fyrsta skrefið í því að reyna að vera meðvitar nútíðina. Hvar ég hér og nú í dag og taka því vitlega skref. Og í raunum voru kannski fyrsta skrif að bara vera meðvituð þessa andstöðu og meðtakana. Gagnvart sjálfri sér. Að ekki vera að flýja það heldur bara horfast augu við okkur. Ég má vera reið eða ósátt eða mér finnst þetta ekki sangjart. Að ok, ég þannig, þar ég stödd núna í dag.
Vil ég vera þar? Það önnur spurning og önnur skref. Slökunartækni og hugleiðsla gefur alveg ofboðslega mikið og hérna, ég set meðvitið vöðvaslökun, hún vinnur á móti streitu viðbræðinu og þannig erum við bara að vinna algjörlega í þessum viðbragskerfi, að ná okkur út viðbragskerfinu að það góð hlið á sig líka að þó að maður hugsa stundum neikvætt það þegar maður fer í þetta viðbragskerfi þá slöknar í hinu góði fréttnir eru þær að þessi kerfi geta ekki verið í gangi á sama tíma og þannig ef við náum okkur út viðbragskerfinu með því að virka hitt kerfið það hjálpar okkur og hvernig virkjum við hitt kerfið það með að ná slökun ná að dýfka öndun ná slökun í vöðvana næring og annað sem kemur inn á eftir en að með að virka það okkar eðlilega og svona þetta daglega kerfi líkamans að því auðvildar að komast út úr viðbragskerfinu Og það eins og höldum áfram, holt og reglögt matræði, við erum að virka hitt kerfið, við erum að passa upp á borða, við verðum að fá næringu, líkaminn verður að geta brugðust í umhverfinu og áreitinu sem í kring og því betur næringu sem við fáum og pössum upp á meltingarkerfi okkar, því betur eru við stakk búin að bregðast við streitunni. Góðar svefnvinnur, að fá svefn. Oft sérstaklega fyrst eftir dauðsfalla þá hjálpa svefnlif en það rosalega mikilvægt að ná að koma síðan út úr því ferli og fá góðan svefn. Aðrir sem skipta máli þarna passa upp á koffín, áfengi, semst ekki drekka það mikil, geta myrkvað svefnbergi vel, vera ekki með sjónvarpið að tölvinni svefnbergi, nota rúmið eingöngu fyrir svefn. Og kynlum við það í bóði. En helst að takmarka allt annað, ekki gera aðra hlutin í svefnbergið upp í rúmi. Rökrétt hugsun. Ég alltaf að koma aftur og aftur og hamra þessu endalaust að við höfum aðgengi að okkar hugsunum. Við getum unni með þar. Við erum ofboðslega gjörn á að kaupa okkar innrödd sem heilagan sannleik. Að þetta sé bara rétt, svona þetta. En við megum leifa okkur að efast það. Eru önnur sjónarhörn? Hvaða rök höfum við fyrir þessu? Eru þetta nákvæmlega svona? Að stoppa á staldrans við og taka þessi innri rödd sem að malar alltaf við okkur. Og eru þetta rétt? Hefur þetta rétt fyrir sér? Getið sér ykkur önnur sjónarhörn? Eru þetta raunverulega svona? Af því að ef ég rifja aftur upp myndina fyrir ykkur þar sem ég var með hérna hugsanir og svo tilfinningar og líkamlega líðan og hegðun að það þar sem að hlutnir byrja svo það þær sem hafa áhrif á tilfinningalífið okkar, líkamann okkar þetta hangir allt á sömu spýtinni það þessi túlkun okkar og mat það verður ekki neitt bara allt í einu tilfinningarnar, maður upplifa það þannig maður bara finnur eitthvað tilfinningu en þegar maður fer að greina þessu sundur og skyggnast á bak við tjöldin þá eitthvað sem keyrir þessar tilfinningar og þar liggur þessar sem ég kalla sjálfvirku hugsanir jákvætt viðhorf hvar athyglin og þannig ég í raun og veru þetta bara spurningum taugakerfið okkur hvernig það virkar ef ég með athygli á okkur hlut þá virkjast allt í kringu það í minninni hjá okkur við með athyglin á sorgin, við með athyglin á streitinu, hvað erfitt, hvað allt mikið og hvað allt hellast yfir okkur, hugurinn að dvelja þar, getum við fært þessa athygli? Nú ef það erfitt að hugsa hvað maður vill, maður stundur sér ekkert út úr hlutunum og að fara að hugsa eitthvað svoleiðis að það bara fjarrænt og maður nær því ekki, að þá bara byrja smátt, hvað vil ég ekki? Og ég setti hérna bara svona dæmi. Ég vill ekki einangra mig. Ég veit ekki hvernig að fara að því eða hvað ég get gert eða hvað ég vill, en ég vill ekki einangra mig. Hvað geti þá gert til þess að koma í veg fyrir það? Hvað geti gert núna? Já, spyrum, ég alveg búin. Já, ok. Ég alveg að tauga minna. Og hérna, smá saman að færa athyglinni. Og smá saman, veist, hvað vel ég að gera? Ég vel að fylla líf mitt af friði ánægju. Ég veit ég elsku skipti máli. Ég vel að umgangast vini sem umhyggjusamar ástrykir. Að við höfum þetta val. Lokum atriði sem geta hjálpað, stuðningshópar, tónlist, kvæði, bókmenntir, nudd, olíur og í raun og veru bara hvað veitti gleði áður, hvað veitti ánægi áður, hvað finnst okkur gaman. Þó að maður sé að gangi gegnum sorg og missi að það ekki það með sagt, maður þarf að vera kvalinn og
skyldur til að syrgja og vera meður sín allan sólarhringin. Það allt í lagi að leyfa sér að gera hluti sem að veita mann áni og það mjög mikilvægt og nauðsynlegt. Og þetta á ekki að vera ykkur sektekend yfir því að maður sé að gera ykkur skemmtilegt. Og ég menn eftir einnig sem sagði, hún sagði, ég var að horfa gama myndum í fjölskyldinu og veist, það fór alltaf að hlæja og mér langar að hlæja, það var ekki að hlæja, þið megið hlæja. Veist, það má gera þessa hluti, það ekkert einhver, þetta einstaklings sorg, þið megið upplæðin sem þau upplýðana. Svo sett ég bara inn hérna með námskeið sem ég að keyra upp í heilsustöð. Næsta námskeið byrjar í janúar, það sem að, og ég að vinna daldið, þetta alveg svona saman þjápa. En þetta svona lína sem að verum að vinna mjög mikið eftir. Annars það komið hjá mér. Var ekki alveg innan tímar af þess? Var ekki alveg